Эрэ 2 2006 сыллаахха бу Чурапчы ыытыллыбыт 11 төгүлүн Степан Степанович Алексеев кэриэһигэр ыытыллыбыт күрэхтэһии муҥутуур кыайыылааҕынан Дьулустаан үчүн буолла. Бүтэһигинэн эҕэрдэлиибин. Бээһэ күн түмүгүнэн иккис миэстэ эрэтэн бүгүн оттон эйиэхэ иһин арый даҕаны табыгастаах иһин көрүнэ баа бу бээҕэр иһин эрэллээх эбитин буолуо бастыырга. Тан бастыырга эрэл баа баҕуо. Онтон бастыы күн үчүгэй баатык ааспыта. Иккис күн арый ыарахан оҕус буолан онтон олох бүтэһигэр дылы бастыырын биллибэккэ этэ. Туох ыарахан кыайыы быдан минньигэс буолар дииллэр дии. Хадара үчүгэй баар. Бу кыайыы наада этэ миэхэ. Бу иннинэ били отборга кыһыны быһа отбордарга хоттороммун хадара санааҕаллара дьибитим онтон кыайыы наада диэммин хадара тугу эрэ кыайбыт киһи диэбит курдук санаалардаах дьибитим онон хата түһүлгэ бүгүн миэхэ биэрдэ кыайыылаах буолла. Холоро дьэ иһин отон бүгүн күрэхтэһиитэ түмэти да күрэхтэһиилэргэ олох илистэн былыстан Хылайа таха күн көрбөтөм, онтон бу бүгүн дьэ өһөс тоббос кэлитэ оло үнтү хылайа таххан эрэ күн маан көрөн аһапытым дьэ хайдах эбит өһөс тоббос күрэхтэһиитэ. Олох халаалаа эбит. Дьар олох үчүгэйдик дьарыктаныахха наада эбит. Биирдэ да дьарыктаммакка кэлбит буолан олох киһи сэниэтин ылла. Ол кэнниттэн аны хапсаҕай буолбута өссө эмиэ ыарахан буолта. Ата аны бары үчүгэйдэр бары хапсаҕай дьиттэр Үчүгэй буолта, отборунан үчүгэй буолта. Туохха хотуну киһи буолла. Киси буолла. Быйылгы сылга уонна дьон инники былааннарын туохтар бааллары? Быйылгы былааным ол билбэппин пока. Көстөн иһэ. Эптэ өссө төгүл ситиһигинэн эҕэрдэ.